ហោរាសាសម្រាប់ឆ្នាំទៀងដល់ពីរប្រចាំថ្ងៃសុក្រទី9ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2021ឆ្នាំជូតសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតនាមសត្វកណ្ដុលធាតុទឹកពងទេវតាប្រុសរាសីរបស់លោកអ្នកឡើងខ្ពស់ត្រដែតថ្ងៃនេះអំណោយផលដល់ការពិភាក្សានិងចរចាចំពោះកិច្ចការងារនានានិងមុខជំនួញផ្សេងៗលោកអ្នកមានចិត្តគំនិតល្អនិងសប្បុរសណាស់ ដែលអាចនឹងនាំលាភសំណាងធំក្នុងការចូលក្នុងផ្ទះនាពេលនេះសូមប្រុងប្រយ័ត្នក្រៃមានចំនួននៅក្នុងគ្រួសារលោកអ្នកគួរដាក់ការងារខ្លះនិងគិតគូរដល់ដំណើរកំសាន្តការទទួលគំនិតមនុស្សជុំវិញខ្លួនសម្រាប់ទំនាក់ទំនងផ្ទាល់ខ្លួនសូមលោកអ្នកគោរពស្រឡាញ់គ្នាឲ្យបានប្រសើរជាងពេលមុនឆ្នាំឆ្លូវសម្រាប់លោកអ្នកដែលមានកំណើតឆ្នាំឆ្លូវនាមសត្វគោធាតុដីពងមនុស្សប្រុស រិស័យរបស់លោកអ្នកគឺល្អជាមធ្យមកិច្ចការងាររបស់លោកអ្នកដំណើរការទៅដោយរលូននិងជោគជ័យគួរឲ្យកត់សម្គាល់បន្ថែមពីនោះទៅទៀតអ្នកនឹងទទួលបានការគាំទ្រពីមនុស្សជាទីស្រឡាញ់ថ្ងៃនេះលោកអ្នកអាចមានលទ្ធភាពដោះស្រាយបញ្ហារួមទាំងចំនួនដែលកើតឡើងពីមុនផងដែរលោកអ្នក ព្រមទាំងអាចទិញរបស់នានាបានព្រមទាំងកើតមង្គលផងប្រសិនបើអ្នកមិនរីករាយជាមួយទំនាក់ទំនងពេលនេះក្តីសូមកុំទាន់ចាប់ផ្ដើមទំនាក់ទំនងថ្មីសូមមានចិត្តអាណិតអាសូរឲ្យបានច្រើនចំពោះកំលោះក្រមុំនឹងអាចទាក់ចិត្តមនុស្សផ្ទុយភេទបានយ៉ាងងាយឆ្នាំខាលសម្រាប់លោកអ្នកដែលមានកំណើតឆ្នាំខាល នាមសត្វខ្លាធាតុឈើពងមនុស្សស្រីរិស័យរបស់លោកអ្នកនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺល្អជាមធ្យមកិច្ចការងារនិងមុខរបររកស៊ីជួញដូរមានភាពជោគជ័យណាស់ព្រមទាំងទទួលបានការគ្រប់គ្រងយ៉ាងខ្លាំងផងដែរសូមកែប្រែការតុបតែងខ្លួនរបស់អ្នកដើម្បីទទួលបានភាពស្និទ្ធស្នាលពីដៃគូការងារនិងរបររកស៊ីសូមមានគំនិតច្នៃប្រឌិតថ្មីនិងកុំភ័យខ្លាចនៅក្នុងការបង្ហាញចេញលោកអ្នក អាចមានការឈ្លោះប្រកែកគ្នាតិចតួចប៉ុន្តែលោកអ្នកអាចដោះស្រាយបានដោយមិនមានផលរំខានអ្វីទេសូមរំលឹកថាការចាប់យកការងារច្រើននៅក្នុងពេលតែមួយមិនមែនជាជម្រើសដ៏ល្អនោះទេសម្រាប់គូស្នេហ៍គឺយល់ចិត្តគ្នាល្អណាស់ ឆ្នាំថោះលោកអ្នកដែលមានកំណើតឆ្នាំថោះនាមសត្វទន្សាយធាតុឈើពងមនុស្សស្រីរិស័យរបស់លោកអ្នកគឺឡើងខ្ពស់ត្រដែតថ្ងៃនេះមានអំណោយផលល្អសម្រាប់កិច្ចការងារណាស់សូមធ្វើទំនាក់ទំនងល្អជាមួយមិត្តរួមអាជីពនិងសូមជៀសវាងការនិយាយរឿងដែលគ្មានប្រយោជន៍ថ្ងៃនេះសម្ដីរបស់អ្នកហាក់មានឥទ្ធិពលខ្លាំងណាស់ ដូច្នេះជោគជាយាមសម្រេចផលការងាររបស់អ្នកប៉ុន្តែសូមជៀសវាងកុំជឿមនុស្សដោយងាយសម្រាប់ទំនាក់ទំនងផ្ទាល់ខ្លួនគូស្នេហ៍មានអាចជាស្រីគ្នាខ្ពស់ប្រសិនបើអ្នកឯកាជោគជាយាមផ្លាស់ប្តូរស្ថានភាពសម្រាប់សុខភាពចូលប្រុងប្រយ័ត្នជំងឺតាក់ទងសួតឆ្នាំរោងសម្រាប់លោកអ្នកដែលមានកំណើតឆ្នាំរោងនាមសត្វនាគធាតុមាសពងទេវតាប្រុសរាសីរបស់លោកអ្នកគឺល្អជាមធ្យម ថ្ងៃនេះគឺជាពេលវេលាអំណោយផលនៅក្នុងការធ្វើទំនាក់ទំនងជាមួយមិត្តរួមការងារកិច្ចការរបស់អ្នកដំណើរការទៅជាប្រក្រតីចំពោះលាភសំណាងរបស់អ្នកមានសញ្ញាណវិជ្ជមានប៉ុន្តែវាទាក់ទងនឹងអាការៈកិរិយានិងវិធីសាស្ត្ររបស់អ្នកចូលគំរូរទាំសម្ដែងចេញនៅភាពមិនពេញចិត្តលើកិច្ចការងារនានាដាច់ខាតនិងសូមគិតវិជ្ជមានជានិច្ច សំយោគចិត្តទុកដាក់ក្នុងការដេកដើរឈរអង្គុយពីព្រោះសញ្ញានៃការថ្លោះក្រិចកើតមានឡើងច្រើននៅក្នុងថ្ងៃនេះឆ្នាំម្សាញ់សម្រាប់លោកអ្នកដែលមានកំណើតឆ្នាំម្សាញ់នាមសត្វពស់ធាតុភ្លើងពងមនុស្សប្រុសរាសីរបស់លោកអ្នកគឺឡើងខ្ពស់ត្រដែតអ្វីៗទាំងអស់នៅក្នុងថ្ងៃនេះនឹងទទួលបានជោគជ័យទាំងអស់សូមរក្សាភាពស្មោះត្រង់និងសប្បុរសរបស់អ្នកដើម្បីរក្សាលាភសំណាងនៅក្នុងដៃលោកអ្នកអាចយកឈ្នះមនុស្សដែលកំពុងឈ្
chất bị tì, tùm nẹ tùm nồng, xin ai hà rồi bỏ nẹ là ổ khăn nà,
phần tay ca bằng ca hơn tùm nẹ tùm nâng lọ nâng nó bằng cơ căn tay bà xả chân nam mồ mì xâm rạp lúc nẹ đại miên cầm nà chân nam mồ mì niêm sạch sẻ thiết lớn bông tê bà đà xây rì xây rồi bỏ lúc nẹ nâng nông thang ngay ní cư sở trọt cho ngay ní mần mèn chìa bê về liê lọ xâm rạp ca bằng đạt tuân lớn mốc rộp bò thơ mây nâng thông đông nụ tê chùm nay bọc cơ lực ở rọt ai kết chân mần tuân tờ tùa bàn phòl bì ca nghe đại đạ chánh phòng đài hào ra, này nóm ở riêng trong cầm rộng ca nghi lũng ớt nâng bênh lĩnh, ca tập tàn khá luôn nâng chui lực xuôi, prom tiền cài bài sản ca bàn giang bà xà, xông thơ tùm nẹ tùm nồng, nâng xông dụ bò bì mần nút đại lục nẹ chưa tục chất bà xân bà nẹ mần ách rộng trọ chanh đò lọ, xâm rắp tùm tẹ tùm nồng tỏ khá luôn ca xa rập hiệp xa nế mần cua thơ tỉ. Chân nam mở mẹ, xâm rạp lúc nè, đại miên cầm nào chân nam mở mẹ niêm sát bộ bè thiết miệt, phung tê và đà sở đầy. Rồi xây đồ bỏ lúc nè cư làng cấp vua tổ đẹp, công bỏ rộm ở vầy láo tẹt tông nâng kịch ca nghìa, prom tiền mô khổ rộ bỏ nè, prút ngay nít bạ nâng hô chô nâng khổ nông hào bác rộ bỏ nè dàng bạc gọt. Lúc nè, miên mần nô sở lãnh rộp an, nâng chui giọng à xa nà. À vầy đại nè trời thư vơ cư cổ rộp khổ rộng ca nị dây sở đấy, nâng ạ cắp bác kê rìa. Thu bây chìa miên ở vầy cạt lăng, còn miên ca sọc sở đáy chú vô ca khó khăn lòi. Lúc nè, ai dọc chân em mà nụ cực rộng đại miên bầm nòn mình lọ lừa nẹ ban dạng nghề. Xông rút nơ đòi thò mặt đá, cổng thu, cổng rất bản tăng luôn khẳng phê. Xông rắp ở đây bộ phần, lúc nè, ai nâng tàu tùa ban đầm nâng đò rị rìa. Chân em bọc, xông rắp lúc nè, đại miên cầm nà chân em bọc, niêm sạch xòa thiết đại bông dạ bỏ. Rồi xây rồi bỏ lúc nè, nâng khăn ông thường ngày ní cư sở rốt cho, mốc rộp bò, nâng cách ca rộp bò nè, sạch nâng khăn ông phía sở rộp bách sở rộp bơ nâng lói. Ai đầm nâng nê nê có bần tôn ai tạ tùa bàn đài. Kraw bì nít, lúc nè, miên bánh hà bỏ tệ cờ là chân, đại rộng khăn đo là rõm nè chì khăn. Xong chìa dìm, rộng về kết ở rì rộng mặt chiều bái chứ loài tỏ bánh hà, nâng cài bài sàn cả, xong cả bì ai kì chôn phía bà bán nét ai bàn. Bước miên mà nốt cầm phông chỉ được chế đáy sụp hẹn mình có bà nè. Xong miên chật ở thấm bốt nâng sáng nghiệm sáng ngạch xâm rạp cú xin ai miên phía bà cam bà có nâng khả nề. Chân nam bà cà, xâm rạp lúc nè đại miên cầm nào chân nam bà cà niêm sát mòn trái thiệt đại bông dạ bà rò. Rí xây đó bà lúc nè nâng khả nông thang ngay ní cư là ở chìa mặt chung. Thang ngay ní ca cực nâng ca xâm rạch chất bà nè. Sát nâng khả nông phía vui chìa miên. Lúc nè ai tật tùa bàn xâm nàng nền ní, bàn tay mình tệ tông chìa bị xét từ nâng trọp xâm bát nụ tỷ. Xô mà rẻ xà, phiếp rù rì rẻ tệ chiến đích nâng khốn thường ngày nì. Xâm rạp lúc nè đã chọn pháp đô ca nghì. Xôm không miên chật tệ tớ, vầy vầy nâng miên đầm ná ca là ô tự ta bầm nòn. Xôm cũng chưa tục chất mình nút đòi nghì, nâng chia viên mình nút đại miên cầm nát chân nà mà sành. Trong phút tùm nè tâm nông tọc luôn, lúc nè xà lãnh rộp an khỉ nền à. Chân nam cho, xâm rạp lúc nè, đại miên cầm nà chân nam cho, niềm sạch chạy cài, thiết đầy bông dạ sở đầy. Rồi xây đồ bỏ lúc nè, nó khôn ông thường ngày ní cư là ổ chi mặt chung. Cách ca nghỉa, nâng rạp bỏ chuyên đô miên đồng nà ca là ổ nà. Lúc nè, nâng miên mình nộp tùy phết chui tùm lục bầm rong giang khăn. Đôi chân nè cho, miên chật xa mặt trăng nâng rù rì chiến đạch. Xong bằng to, thơ tùm nè tùm nộng bằng thêm, nâng chi viên chùm đồ đạch hạt. Trong phố kích ca nghì nề ni đại nẹ mình chấp bạc nông chất, xong công xa lọc bóng ở xa, phá ạ sân. Nâng xong dụ bò mở nốt đại nẹ tục chất, xong lục nẹ miên ca prong bởi giác trong phố sóc sơ vật phía bênh mùi thằng ngày, vì bố xa nhan này cựu thân nạ mạnh ai tu tí chỉ môn tế. Xem rắp cú xa nè, lục nẹ tờ tùa bàn bẩn lư nây chỉ vất đò xa xa ạt. Chân nam cổ, xem rắp lục nẹ đại miên cầm nào chân nam cổ niềm sạch chữ rút thiết tật bông mở nốt xa việc xây được bỏ lục nẹ nơi con ông thằng ấy nít sợt chọc. Cả nghe được bỏ lục nẹ cầm phông miên nẹ bóng ạ, tiên mần ai xâm rạch tranh toàn bê nụ tề. Chùm nét nẹ rộng xì chuyển đầu, hạ mần sâu chia tật tùa bàn phò chùm nánh tam ca rộng bằng tốc, nâng tuân đại bàn chùm nét nụ lòi. Xông cùng ạ ơn nơi con ông chất chí diêm cài bài sản cá, đôi cầm rộng cả nghe trẻ lẹ. Phiếp rù rì rẻ thẻ, nâng xâm đầy tuân phân chia cần lưu đọc sài bánh hà, cũng chưa tục chất mần nước mọc bi chùm ngài, mần bẹ bọn chìa ca bà xa nà. Xâm rạp cú xa này, xâm rất chùm nông xa này ở bán rừng mồm.